elasid kord mees ja naine. Neil oli tütar ja väike poeg. Tütreke, ütles ema, meie isaga läheme tööle, sina hoia vennakest. Ära kodust välja mine. Kui oled hea laps, ostame sulle rätiku. Isa ja ema läksid ära. Tütar aga unustas, mis kästi. Pani vennakese akna alla rohu peale istuma, ise aga jooksis tänavale ning jäi kauaks teistega mängima ja lustima. Haned luiged lendasid kohale, haarasid poisi noka vahele ja viisid tiibade plaksudes minema. Tüdruk tuli tagasi, vaatas. Ei ole vennakest. Hädaldas ning jooksis siia, sinna, aga vennakest ei ole. Küll ta hõikas teda, valas pisaraid, kurtis, et saab isa ema käest nuhelda, aga miski ei aidanud. Vennas ei vastanud. Tütarlaps jooksis lagedale väljale ja nägi. Kaugel vilksatasid haned, luiged ja kadusid pimeda metsa taha. Nüüd taipas tütarlaps, et nemad olidki ta vennakese minema viinud. Hanedest luikedest kõneldi ammu kurja juttu. Nad tegevad halba ning varastavad väikesi lapsi. Tütarlaps tormas neile järele. Jooksis, siis nägi. Teel seisab ahi. Ahi, ahjuke, ütle, kuhu haned luiged lendasid? Ahi vastab talle. Söö mu rukkijahust pirukat, siis ütlen. Hakkan mina nüüd rukkijahust pirukat sööma. Minu isa juures ei sööda neid nisujahustki. Ahi ei vastanud. Tütarlaps jooksis edasi, teel seisis õunapuu. Õunapuu, ütle, kuhu haned luiged lendasid? Söö minu metsõuna, siis ütlen. Minu isa juures ei sööda aedõunugi. Õunapuu ei ütelnud talle midagi. Tütarlaps jooksis edasi. Piimajõgi voolas Kissellist kallaste vahel. Piimajõgi, Kissellist kaldad, kuhu haned luiged lendasid? Söö minu lihtsat Kisselli piimaga, siis ütlen. Minu isa juures ei sööda koortki. Kaua jooksis laps mööda välju ja metsi. Päev kaldus õhtusse. Polnud parata, tuli koju minna. Äkki näeb, seisab ühe aknaga onnike kanajalal, pöörleb ringi ratast. Onnis aga ketrab vana paabaja ka takukoonalt ning pingil istub vennake ja mängib hõbedaste õuntega. Tütarlaps astus onni. Tere, vanaema. Tere, tütarlaps. Milleks sa siia tulid? Kõndisin samblas ja soos, tegin kleedi märjaks, tulin sooja. Istu nii kauaks takukoonalt ketrama. Paabaja ka andis selle värtna, ise aga läks minema. Tütarlaps ketras. Äkki jooksis hiir ahju alt välja ja ütles talle. Lapsuke, anna mulle putru, siis ütlen sulle midagi head. Tütarlaps andis hiirele putru ja hiir ütles talle. Paabaja ka läks sauna kütma. Ta peseb ja vihtleb sind, pistab siis ahju, praeb ja sööb ära. Ise aga hakkab sinu luudel püherdama. Tütarlaps istus hirmust kange ning hakkas nutma. Hiireke aga ütles talle uuesti. Mida sa veel ootad? Võta vennake ja põgene. Mina aga ketran sinu eest takukoonalt. Tütarlaps võttis vennakese ja jooksis minema. Paabaja ka aga astus akna alla ja küsis. Neiuke, kas ketrad? Hiireke vastas talle. Ketran, vanaema. Paabaja ka küttis sauna kuumaks ja tuli seejärel tüdrukule järele. Onnis aga polnud kedagi. Paabaja ka hakkas karjuma. Haned luiged, tõuske lendu, ajaga taga. Õde viis venna ära. Õde jooksis vennakesega piimajõe juurde. Näeb, haned luiged lendavad. Jõeke, emake, peida mind ära. Söö minu lihtsat Kisselli. Tütarlaps sõi ja tänas. Jõgi peitis ta Kissellist kalda alla. Haned luiged ei näinud midagi, lendasid mööda. Tütarlaps hakkas vennakesega uuesti jooksma. Haned luiged lendasid aga tagasi, neile vastu, juba peaaegu neid silmamas. Mida teha? Oh, häda! Seal seisab õunapuu. Õunapuu, emake, peida meid ära. Söö minu metsõunu. Tütarlaps sõi kiiruga ja tänas. Õunapuu varjas neid okstega ning kattis lehtedega. Haned luiged ei märganud midagi ja lendasid mööda. Tütarlaps hakkas koos vennakesega uuesti jooksma. Jäi veel ainult natuke maad minna. Nüüd nägid neid haned luiged.
hakkasid kaagutama, lendasid kallale ja peksid tiibadega. Vaata, et kisuvad vennakese käest. Tütarlaps jooksis ahju juurde. Ahi, ahjuke, peida meid ära. Söö minu rukkijahust pirukat. Tütarlaps pistis rukkipiruka suhu, ronis koos vennakesega lõukale ja istus ahju suu ette. Haned luiged lendasid ja lendasid ringi, karjusid ning karjusid ja lendasid tühjalt Baaba ja Ka juurde tagasi. Tütarlaps tänas ahju ning jooksis koos vennakesega koju.